We want. We want. No reform. No rest. No reform. No reform. Dhorna donangkoklo. Athema pulotangte, kopi athema pulotangte hadak abangke apor damdet aphi ta 5 PM si road kejok ington nai, bonsitame 5:30 anta pajok vere. Komat aphansi kepajok ma pulotangte a-vote kavepin lapen arta 18 plengple atum aphansi vote pajok vere. Laso apotsi ladak repoll nai pu ajoine si pini nelitum ladak dhorna donangkoklo. Lasi nelitum ahin pen abangke lake repoll vek nai pu abangsi nelitum ka-demand lo. Dak arta kave arloso atum aphan, arloso osomar atum aphan hadak vote papejok varet pu. Amat bang phli Ohomia atum alanglitum phodunloklo, thekdunloklo, amatsi alanglitum phridun phunlo, amat hala arlosomar atum abangke katruk pusi pu alanglitum abangke theklong pen amat. Amat hala presiding officer mane netum aphan arjulo, lake ilitum social media along ta theklong hurlo, alanglitum reply pi peme thekthedet. Athema ladak netum ke suspect lo, ladak ke rigging pedoveklo latum. La baji 5 aphi, baji 5 pen chengloklo mene, amat lasi haladak rigging doveklo. A-record potro abangke avedet ta thek rigging pu, seta haladak rigging pedoveklo. Lasi netum demand abangke hadak repoll vek nangji pu lahelo. Athema lason arjulongbom, a-record chepavedet titi, bang kaheno kanghu atum ke, netum ke chonghulo ho pu ke bang yok ke ithan thedetji apot tema jo. Lasi la record thu ke longledetji mene. Seta bang social media along anta flash detlo laso alam. Lasi kadokave ta kachini peme ning kangsamji aphan ladak la isi adim abangke repoll dothuvek nangji pusi netum ka-demand. Lasi laso aputhak netum memorandum pini District Commissioner bate la District Commissioner helo Returning Officer lo apot, Returning Officer lapen District Commissioner aphan nelitum memorandum pini kipiji pu.